Сындӕг, бабайы хур, сындӕг. Афтӕ. Сындӕг, сындӕг. Афтӕ. Эй, хъусыс бабайы хъӕбул миты хъыррыст? Уый та цы у? Эй, ног аз дӕм ӕрбацӕуы, ног аз! Мӕ мидӕмӕ ӕрбахон нӕ хъӕуы, баба. Эй, хъӕбул, ахӕм уазӕг цӕмӕй мидӕмӕ ӕрбахонай, уый тыххӕй фыццаг дӕхи хъуамӕ бацӕттӕ кӕнай. Уый та куыд? Ныртӕккӕ базондзынӕ, ныртӕккӕ базондзынӕ. Ирон адӕммӕ мӕнӕ абон Ногоз кӕй хонӕм, Ногозы бӕрӕгбон. Ӕви хуынди Ногбонӕй хуыдтой Ногбоны бӕрӕгбон, стӕй хуыдтой Озивӕн дӕр, уымӕн ма-иу Оз фӕси, ӕмӕ та-иу Ногоз байдыдта. Ӕмӕ Хаусы бӕрӕгбонимӕ уыдис бирӕ ритуалтӕ, ӕгъдӕуттӕ. Ерын адӕм афтӕ ӕнхъӕлдтой, сӕ хъуыды афтӕ уыди, ӕмӕ ӕз куыд куыд бомбӕлой, афтӕ сын сӕвджини дарддӕр сӕ аз. Баба, уый та циу? Лӕппу, ныртӕккӕ дын ӕй базонын кӕндзынӕн. Ӕз дӕр ӕй мӕ фыды фыдӕй фехъуыстон. Раджы, дам, раджы. Нӕ хъӕугӕрон цардис иу идӕдз ус. Уымӕн уыдис иунӕг гыццыл лӕппу. Уӕд иу ахӕмы иу фыдбылыз сфӕнд кодта лӕппуйы радавын. Бахъуызыдис ӕм, фӕхӕцыд ыл, нӕ бӕласы цъупмӕ сфидӕг кодта. Афтӕмӕй мад ауыдта уыцы хабар. Мӕ Хуыцаумӕ скуывта: О, дуне сфӕлдисӕг иунӕг кадджын стыр Хуыцау! Афтӕ бакӕн ӕмӕ мӕ хъӕбул куыд фервӕзын кӕнон, зӕрватыкк мӕ фестын кӕн. Ус зӕрватыкк фестади, сгӕпп ласта бӕласы цъупмӕ ӕмӕ фыдбылызӕн йӕ цӕстытӕ скъахта. Фыдбылыз лӕппуйы феуӕгъд кодта. Сылгоймаг йӕ ӕхцахста ӕмӕ йӕ хӕдзармӕ дзӕбӕхӕй бахӕццӕ кодта. Йӕхӕдӕг уый фӕстӕ фӕстӕмӕ сылгоймаг фестад. Йӕ афтӕ хъӕбул, уӕдӕй фӕстӕмӕ зӕрватыккӕн йӕ риу у сырх. Фыдбылызӕн та бӕласыл йӕ туг кӕм андзӕвы, уым разӕй. Мӕнӕ ахӕм бызычъитӕ. Фыдбылызы ацы бызычъитӕй тынг тӕрсы, мӕ сӕ куы ауыны, уӕд лидзӕг фӕвӕййы, ха, бабайы хур. Баба уым тыркызыр кӕны? Уӕдӕ, уӕдӕ, бабайы хур, нал хъуыды кӕныс фарон, Дзамболатимӕ хӕдзар-хӕдзар куы зылдыстут хӕдзаронтӕ, и? Арзы офӕттӕ ивынчы. Зымӕг, уалзӕг, сӕрд, фӕззӕг сивӕстӕн зымӕг вӕййы. Афтӕ куыд циклтӕ куыд сӕнч. Уый у иу периоды иу ӕгъдауыл ссӕуы ӕви нӕ? Ӕмӕ одам торстысты ернаушы ед куы фехалуаушы порядок. Озиваны сӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ йын уыди гӕнӕнимӕ фехалон. Ӕмӕ цӕмӕй мо фехало, уый тыххӕй ерын хӕзоронти уыдис аушы ӕгъдау. Мӕ фӕсивӕд-иу ӕрӕмбырд сты. Ровзӕрстой-иу сӕхицӕй иу хистӕр, чи-иу кӕмӕ хъусысты хӕви. Сауалӕ-иу скодтой кӕрсытӕ, згъуыммӕ-иу сӕ ракодтой, сӕ сӕсгӕмттыл-иу кӕнгӕ сӕсгӕмттӕ скодтой ӕмӕ-иу хъӕлӕбогӕнгӕйӕ ахӕм зора, зоргӕ, кофгӕ, кофгӕ дӕр ахӕм хынджылӕджы кӕфтытӕ кодтой, ахӕм йедгӕнгӕ мӕнӕ ахӕм ӕмтъергондӕй сыдысты. Ма уый уый вдисӕн уыди, ма дом ерын оск фехалӕг ӕмтъергӕнӕнимӕ бойдой, ме ходун сӕхӕдӕгӕй инсценировать кодтой. Хӕзырмӕ куы босыдысты, рорфа кодтой, сӕмӕй ногоз омонд ӕрхӕссо, хорздзинӕдтӕ ӕрхӕссо, уал ерын джохам ныхӕстӕ дӕр уыди. Уӕ лӕг согоморо, уӕ ус тӕрныйоро, тӕр уомо лӕппу, аудун уыдысты тынг охсиаг орфӕтӕ нӕ фыдӕлты зонӕны. Ма-иу аушорфӕтӕ ракодтой, ма сын лӕвӕрттӕ кодтой. Лӕвӕрттӕ кӕмӕн йӕ бон сумӕ куыд фӕнды, афтӕ сын лӕвӕрдта. Джизо дӕр сын дӕттой, чъиритӕ дӕр, хор дӕр уыджини фылдӕр. Алцы дӕр же кодтой худгӕйӕ, хъӕлдзӕгӕй, хъӕлӕбоимӕ, цӕмӕй сӕ сорт сынугозыр босӕвджын хаусы осцын иудар хъӕлдзӕг ёсӕн. Цӕмӕй сӕ сорт хъӕлдзӕг куы дорой, уӕд сӕм ноджы ахӕм хъуыды уыдис, хъӕлдзӕгӕй куы сымбӕлой ногозыл, уӕд сӕ тыллӕг дӕр хуыздӕр уыджини, сӕ фос дӕр фӕфылдӕр уыджысты. Уӕдӕ сӕ хӕзормӕ дӕр ног сывӕллӕттӕ, ног сӕрджытӕ сӕ бинонтыл бафтджини, сохӕм хъуыды цӕм уыди. Хъӕуӕм хъӕбул, мах ӕртӕккӕ цӕхӕрытӕ ӕрӕмбырд кӕндзыстӕм, ӕмӕ изӕры нӕ арт уыдзӕнис се ппӕтӕй стырдӕр, нӕ? Кӕс-ма мӕнӕ. Хъӕбул, ӕмбырд кӕнӕм, ӕмбырд. Изӕры скӕндзыстӕм диссаджы арт, диссаджы арт. Ратон дӕр ратон, хъӕбул. Бабайы хъӕбул, бабайы хъӕбул ӕххуыс кӕны, бабайӕн ӕххуыс кӕны. Афтӕ, гъе. Афтӕ. О, афтӕ, гъе, цом, гъе. Нӕ та дын комы, ата иумӕ. Ратыдтам та йӕ, нӕ? Ну, фынгыл та сӕрвӕрстам. Фынгыл? Ӕртӕ чъирийы. Бӕгӕны рагацау сцӕттӕ кодтам. Не фсин ӕртхурон фӕцы. Зӕрнамыд амӕстытӕ. Уӕдӕ дзидза дӕр ӕмбӕлы. Ды та бабайы хур ауай мӕ дедатӕ кӕнынмӕ фӕкӕс. Хорз? Азгъор. Фергъорм, фергъорм. Кодтой мӕнӕ босылтӕ кӕй хонынц, уыдон. Уыдон дӕр уыдысты ну, алыхуызон, ерын комӕй коммӕ гӕсгӕ алыхуызон формӕты уыдысты, кӕм, кӕм-иу зӕбидӕры хуызӕттӕ уыдысты, кӕм гал, ӕфсончтӕ мӕнӕ мохӕн джиджджиунӕн еттӕ фсончтӕ скодтой хивӕд. Лӕппутӕн ӕфсончтӕ, чызджытӕн то дедотӕ. Охамед. Ма хаудон дӕр уыдысты хаушы сӕ мидис иумӕ ӕртхуронимӕ баст уыди. Ӕртхурон кӕд хаушы рӕстӕг хъумайӕй бахордтой, куӕд одон-иу баззад, дедотӕ-иу баззадысты фӕстӕдӕр рӕстӕгмӕ. Ерни мохӕн то джиччи лӕппутӕн фсончтӕ, чызджытӕн то, ну вот эти девочки охамедтӕ ма дедотӕ цӕхуыдтой, уыдон то иу чызджытӕ хордтой. Баба бумӕ схуызӕуӕджы. Ой, бабайы хур, бабайы хур, ай ма жарин къухтӕр куыд жарин къух, мӕнӕ цы хорз у, и? Э, хъӕбул, ныртӕккӕ кувдзыстӕм. Ма цӕудзыстӕм, ма арт скӕндзыстӕм, нӕ? Баба ардта цымы хъӕуы. Афтӕ загътой хъӕбул, уыцы арт, дам, ноггуырды хъарм кӕны. Чидӕр та дзы фыдбылызтӕ судзы. Афтӕ гъе, афтӕ гъе, бабайы хур. Ой, нӕ кадджын Стыр Хуыцау, дӕ табу дӕхицӕн дӕ, ӕмӕ кувӕн хорзӕй дӕ кувӕн хуыздӕр ма нын арфӕ кӕмӕн ракодтай, ӕмӕ Ортхурон, ортхурӕй росаугӕ охам, ортхуры байзӕддаг ахӕм нысанимӕ йӕ мидисӕй Хӕргӕ кодтой афтиддӕр бинонтӕ сӕхӕдӕг. Ерын кӕд ӕфсымӕртӕм ничи ис рӕстӕгмӕ, уӕд уый хай та хордта иннӕ ӕфсымӕр. Ӕртхурон уыди хӕринӕгтӕй сӕ сӕйрагдӕр, ӕвдисӕн уыди, зивӕн йӕ кодтой нӕмӕнг, ахӕм хӕзор нӕ уыди, ерын мӕгуыр кой уӕддӕр ӕй хъомӕ скӕнын. Уыцы ортӕн дӕр иу лӕппутӕ ӕрӕмбырд кодтой сузӕн ӕрмӕг, пыхсытӕ, цъыхырытӕ, сугтӕ. Хъуамӕ куы сузо, уӕд къӕрч кӕно, стеджы стъӕлфӕнтӕ тӕхо, сёха гуыр-гуыргӕнгӕ сузо. Алчидӕр же кодтой худгӕйӕ, хъӕлдзӕгӕй, хъӕлӕбоимӕ. Баба, куыд дӕм кӕсы ног аз хорздзӕн? Е, хъӕбул, уый дуне не сфӕлдисӕг Хуыцау йеддӕмӕ ничи зоны. Фӕлӕ мах кувдзыстӕм, цӕмӕй нын хуыздӕр аз скӕна. Нӕ фыдбылызтӕ та нӕ бон бафӕразын цы у, уымӕй фылдӕр куыннӕ уой. Аци цъиутӕ нын хорздзинӕдтӕ куыд хъусын кӕна, цавӕр арфӕ ракӕнӕд.